Tuni May kha 24 ni, 2020, May kha nipi lina hi ta in ah, maikal nipi pen Pentecost Day, Pentecostal tate diak bang a dingin ah ni thupi mahmah ni, mai nipi hi in ah, tung kha nipite, nipi thupi vivete hi a, tua sung pan tuni in ah a biakbuk siangtho, pulpit siangtho luah thei dingin a nuntaknate thupha hong pia in, cidamna thupha hong pia in, a hoih Topa tungah lungdam thu ka ko masa hi. Bek tham lo in ah vaihawmte in ah, tuni pulpit siangtho luah thei dingin ah nipi ni hun zang thei dingin ah hong seh man un ah vaihawmte tungah nakpi takin ka lungdam a, thu dangdangte le tulai thu tuamtuamte i zak teng sim ni in ah, a dangte gen nawn lo in ah Pasian thu tawh tha la khawm ding hi hang. Tuni pen tentan hi nawn lo ahih manin ah tua zah pen lau kei ni cih zong tua hong gen nuam ing ei. Hong sawt lawmlawm lo ding ahi aw. Tuni bang thu tawh tha la khawm ding in ah, hong kiging ka hiam cih leh, Johan a lian 11, a neu 13, 14 i sim ding a, i thulu dingin ah lawm hoih, lawm hoih cih tawh tha la khawm ding hi hang. Lawm hoih cih tawh kisai in Lai Siangtho mun sim nading a hoih tampi tak om in ah, ahi zongin ah Johan a lian 15, a neu 14, 13, 14 sung sim nuam ing. 12 pan hong sim ning. Johan a lian 15, a neu 12 pan. Note tungah ka hong piak thu in, note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un. Lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. I simkhiat a humopsa Pasian in i tanciat ading thupha hong piaksak ta hen. Jesu um a, Jesu i mi siangthote, Jesu i thu-um mite, Jesu in ah ka lawmte na hi uh hi, hong ci hi. Nang le kei in ah Jesu thu i um i manin ah Jesu lawm vivete i hi a, Jesu i lawm hoih vivete i hi hi. Lawm hoih nei vive i man Pasian hehpihna ka phat kik hi. Topa minthanna tang ta hen. Hih lawm hoih cihna sungah tun bang dan gen nuam ka hiam cih leh, Jesu i lawm hoih, Jesu in ah nungzuite, thu-um mite pen a lawm hoih a bawl dan zia tua ka gen nuam a, tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho lui sungah, Lai Siangtho thak sungah, i Lai Siangtho sungah lawm hoih tuate zong tawm khat gen khawm in ah, tua tak ciang i pumpi mahmah ading zong lawm hoih khat le khat i nuntakna khempeuh a mate, i nuntakna, i khut, i khe ading pen i khut lawm hoih suaksak ni cih dan, i nuntakna pumpi pen, bulphuh in ah thu gen nuam ing. I Lai Siangtho simna Johan a lian 15 pen Jesu in a lenggui taktak ahihna a genna tang sung hi. Ahi zongin ah lawm hoih cih bulphuh i manin ah lenggui thu tuni in gen lo ding hi hang. Jesu pen a minkhiatna limlim zong Jehovah in gumpa hi a cih mah bangin ah amah tawh a kikhawlkhawm mite, amah a zui mite, Jesu a nuamtuam mite, Jesu in ah lawm hong ci ngiat in ah, hong nuamtuam ngiat in ah, Jesu pen i honpa bek hi loin, i gumpa bek hi loin, i lawmpa, i lawm hoih penpen zong ahi cih ka gen nuam a. Nasep a kipat tak ciangin ah Jesu a hun a kum a cin nasep a kipat tak ciangin ah nungzui nei nai lo phot zawzen ahi ve maw? Nungzui nei nai lo in ah Kana khua mopawi ah a nu tawh sanggamte tawh mopawi sim in na lamdang bawl in ah, tua mun santak ah a nungzui 12 bel om lian nai ken cin pawlkhat bel om khin ta in. Mi in hong thei in ah Jesu pen kua hiam? Aw, na lamdang a bawl thei pa hi ve le. Tui panin ah lenggahzu a piangsak thei pa hi. Lamdang mah si e. Hih bang na lamdang i muh loh zawh sawt mahmah, ci-in ah Jesu lamdang sa uh in ah, mi pawlkhatte in ah na lamdang bawl zel khak leh ci-in ah a zui om hi. Tua sung panin ah Jesu pen kua taktak hiam cih um ngiat in ah a nungzui nuam taktak pawlkhat zong om hi. Tua sung panin ah 12te aman teelkhia in ah nungzui 12 nei in ah, nungzui 70 nei in ah, tua tak ciang ama thu a zui, ama nasepna, ama thugen a ngai nuam mi 4000te bang om hi ci-in ah i mu a, 5000te tungah zong na lamdang bawl in ah, ama nungzui taktak 12 a teel khit tak ciangin ah midangte tawh kibangsak loin tua 12te lawm hoih ahihna zia, a kikholhkhopna zia genkhawm ding hi hang. A nungzuite pen Kha Siangtho tawh kidim nai lo hi, Jesu a up zenzen uh hang Kha Siangtho kibua nai lo ahih ciangin, a sung vuah Kha Siangtho a ten nai lo hang Jesu um, Jesu mu in um ahih manin a nuamtuam ngiat a, Jesu paina khempeuh ah, a giahna khempeuh ah zuizui uh in ah. Tua tak ciang i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, note tungah ka hong piak thu in note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi ci-in. Aman a nungzuite itna le a nungzuite khat le khat a ki-it ding gen in ah, ahi zong tuni-in ah Jesu nang le kei hong gen nop, kong hanthot nop in ah, khat le khat kisihpih ngam ding, a si ding a kiciam kei ding cih lam hi lo zaw in ah, lawmta kikholhkhopna, lawmta nuam, lawm hoih cih lam bulphuh nuam hi hang. Jesu nungzuite in Jesu a zuih tak uh ciangin ah, den a ka cih mah bang Kha Siangtho tawh kidim nai lo ahih ciangin amau zong mihing ahih tak ciangin ah Sabbath ni khawng a mate buhgui zut kha, a gil uh kial in ah tua buhguite Sabbath ni-in zut in ah a kam vuah va ne in. Tua pen Farisaite in amah encikte in na mu sawnsawn. Sabbath ni-in ah tua lo lakah va pai lo ding hi khatna. Lo lakah pai phial vua leh zong tua ni an nek ni hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Sabbath ni-ah an i nek a leh thukham tawh kilehbulh hi. Nitak, ninga ni nitak nai 6 panin ah Sani ni nitak nai 6 tua kikal sung pen an nek loh ding. Tua pen Mosi thukham, Sabbath tandan, Sabbath thukham ahi hi. A nungzuite in ah amau Mosi thukham hun sunga thupiang, Mosi thukham hun sunga nungta ahih uh hangin ah Sabbath ni-in ah lo lakah pai kha in, bek tham lo in ah buhgui a zut tak ciangin ah Mosi thukham hi leh a man lo hi takpi a. Ahi zongin ah Jesu pen nungzuite lawm hoih ahihna pen aman a nungzuite gum tinten gum ngiat in ah Farisai thukham hilhsiate kiang bang ci hiam cih leh, a tumsuk in ah bangmah siatna piangsak lo a, a pusuak in siatna piangsak zaw hi, ci-in ah a nungzuite i an nek pen gum hi. Tua pen zu ne thei pawlkhatte in ah, hih zu pen i dawnsuk hi lel ahih tak ciang Jesu in zong a tumsuk pen phamawh kei ci lel ahih ciang ci-in tua Lai Siangtho man bilbel uh hi zu nete in maw. Zu nek theih nading a Lai Siangtho mat nading mun hi lo in ah Jesu in a nungzuite Sabbath ni-a an a nek khakna a gupna hi. Ka gen nopna, Sabbath ni-in ah mawhna bawl ni ka cih nopna hi lo hi. Sabbath ni-in ah, Sabbath lo ni ahi zongin ah siatna bawl ni ka cihna hi lo a, Jesu nung i zuih leh Jesu pen i lawmpa, i lawm hoih ahih manin a mite a gum ngiat, a mite a it ngiat Jesu hi ci ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian mite ahih nak leh a encik om hamtang ahi ve. Mihingte i ki-etcik leh lah mawhbang gige mate. A hoih pen pan hoih lo pen. Pawlpi sung gen ni ci leng sia panin ah nautum naupang pen i etcik nak leh a mawhna a om lo kuamah om lo ding, kawkbang lo kuamah om lo ding. Tua sung panin ah den a Sabbath ni a buhgui zut bek hi lo in ah Farisaite in Jesu kiangah, na nungzuite in ah Ko Sabbath ni siman antang den, antang a thu ngen den in, na nungzuite thu ngen ngei mahmah lo, antan thunget nei ngei mahmah lopi. Bangci bang Pasian Tapa hi a, bangci bang Messiah na hiam? A cih uh leh Marku a lian 2 a neu 18 pan 20na kimu in cin. Jesu in a dawnna bangci dawn hiam cih leh, a hi mah ai ve, a thu um mite pen thu a nget tawntung ding hi, cih lama phil lo in ah mopawi om hi. Mopawi a om laitakin ah mopawi neipa in ah, mopawi neipa, mo, a mopa, a pa in ah mo a neih lai, mopawi a bawl laitakin tua a mopate in ah an a tan ding kisam lo hi. Pawi bawl laitak hi, a mopa tawh omkhop laitakin ah an tan ding kisam lo hi cin. Kisam het lo mah ve maw, tua ni lian bel mopawi an a tam theithei nek hun ding in mate, an tan ni ding het lo mah ve. Tua mah bangin hih nungzui, ka nungzuite pen a pa uh tawh, a mo neipa tawh kei tawh omkhawm ahih manin ah an tan kisam lo hi. Ahi zongin ni khat ni tak ciang mo neipa a om nawn loh hun om ding a, tua ni tak ciang ah an a tan ding uh hi ci-in ah a nungzuite an tan lohna pen thuman hi lo napi-in ang Jesu in gum veve hi. Nungzuite lau lua mahmah khatvei Jesu in thugen teng man khin ta. Mualtung lamah Jesu thungen a pai. Nungzuite bel gunkuang sungah om. Zan thapai Jesu in thunget laitaka zingsang, Jesu gunkuang lam zuan a pai. A pai tak ciangah a nungzuite in sikha sa ci ai ve. Sikha sa in ah a vekvua sikha sa a lau veve sung panin ah lauhuaina tua Jesu pen amau sikha tua hun lai-a, Jesu hun lai-a dawi cih tam mahmah maw. Dawi i bawlsiatna hanga a ut bang a om gawp in, a kitom gawp in, khuasung khong a tai gawp in, lo gawp ahih kei leh sibup gawp cih dan tam mahmah hi ve Jesu hun cianga. Tua zingsang tunga tui tunga hong pai phei Jesu pen nungzui khempeuh in a mu in a vekvua lau hi. Nungzui khempeuh a lau veve sung pan, a mu a kibang veve sung pan lau pipi mah in ah Peter in Jesu lam hong zuan in ah, Topa hi lo a hiam ci-in lauhuaina a tuak veve sung pan, a mun kibang, a tuah uh kibang, a mu uh kibang veve sung pan Jesu lam Peter in zuan hong pai tak ciangin ah nidang a pai dan tawh kibang lo in ah tui tungtawn in ah tua Jesu kiang hong zuan thei Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I thuak kibang hi, i muh kibang hi, i lungkhamna kibang hi, i haksatna kibang hi. Sia Michael ah a haksatna om lo zaw deuh cih bang om lo hi. Ahih kei leh sanggampa Nau Tuang a nuam zaw deuh cih bang om lo hi. Tu laitaka thupiang huih vaina khempeuh pen i thuak kibang hi. Thuak kibang veve, muh kibang veve, Jesu kiang lam a zuan ding Topa nang le kei hong deih hi ve aw, Topa minthanna tang ta hen. A lau veve uh, sikha sa veve uh, Jesu lam Peter in a zuat tak ciangin ah a zuan lote bel tui, gunkuang sungah om. Jesu kiang a zuan Peter pen tui tungah hong pai in ah, tui tungah hong pai thei in ah, ahi zong a ngaihsutna Jesu kiang taktak a tun ma hi tam maw? A lawmte ngaihsun kha hi inteh, tuihualte ngaihsun kha hi inteh. A Jesu mu nawn lo in ah, Jesu lam a zot hangin ah, Jesu mu nawn lo in a dang a ngaihsut tak ciangin ah tui sungah hong tum a, a si ding, sih ding lam man hong tui sungah hong tum hi. E Topa ci-in ah Jesu tungah kikoh tak ciangin ah, na upna koi teng om ei a, upna neupa ci-in ah mawhsak lo in ah, Jesu in a khut van in ah tui sungah a tum ding lai panin ah honkhia hi. I lungkhamna, i haksatna, zetna tuamtuam pan tui sungah tumin lungkhamna sungah tum ding i hih laitakin Jesu kiangah kiko hi lehang, Jesu nang le kei hong mawhsak lo in ah, i mawhnate khat khit khat in ah, e tua lai na khial ve le, biakinn na pai kei ve le, na thanem le cih khat khit khat i mawhna hong ngaihsutsak lo zaw in i lungkhamna pan hong honkhia Jesu hi ve aw. Jesu minthanna khempeuh tang kik ta hen. A vekvua gunkuang sungah om Jesu le nungzuite. Dena Jesu galmuh ci hi nawn lo. A Jesu tawh omkhawm leuleu. Jesu zong gim hi inteh, mihing hihna zaza nei ahih ciangah ihmu ci. A ihmut laitaka zong Jesu deihna hi mai inteh, Pasian deihna hi mai vak. huihpi hong nung in ah, Peter te pawl, James, Johan te pawl bel amah huihpi a tuak thei zelzel nam in amau nga bengbeng nam uh ahih cianga, tua huihpi a nun cianga bangci kidal ding, gunkuang ding, bang phatuam ding cih pen tel mahmah uh hi. Amau i kiven theihna khempeuh tawh kiven uh tak ciangin ah phatuam lo in ah, tang ngeingai kei a om laitaka Jesu mun khatah na ihmu hithiat ciai ve. Ihmu hithiat in, "Allah, Topa, ko si dektak hi ve ung. Huihpi hat lua mahmah, tuihual hat lua mahmah, i ta ciang honkhia in," a cih tak ciangin ah Jesu thotho in ah huihpite daisak hi. Huihpite daisak, tuihualte a daisak hi tak ciangin ah, "Na upna uh koi ah om hiam? Upna neu mite aw," ci-in, ahi zongin ah huihpi guah, huihpi tuihualte a daihsak khit tak ciang a gen ahi hi. Khat veivei ei khawng sum kileitawi mate, huhna khawng kingen in ah, deihtaka hong kihapsuk in, hong kitaisuk ngingen, sum leitawi in kipia lo ci om thei lai ve maw? Thuak ding ten thuak khin ngei cianga lawhcing lo ci om thei lai ve. Jesu a bel amau haksatna khempeuh a vensak, a phisian khit tak cianga, "Na upna uh koi ah om, koi nei uh hiam? Hiah tuihualte, huihpite a daisak thei pa ka hi," cih gen a, lawm uh hoih i cihte in ah i lungkham hun in ah, i haksat hun ah hong mawhsakte hi lo in ah, i haksatnate hong huh pah, hong huh pahpah pa hi cih a gen nuam hi hang. Ahi zongin, ci ning ei, lawm hoih i cih tak ciangin ah, i kisap khempeuh hong pia den, i lungkhamna khempeuh hong phisiansak den cihna bek hi lo hi. Thuman thutak lampi ah hong kha i cihte pen i lawm hoihte hi. Jesu in khatvei a sih ding genkhol hi. Mihing Tapa pen migilote khut sungah ki-ap ding a, migilote khut sungah si ding hi. A ni thum ni-in a thokik ding ci Jesu in a gen a leh, Peter in a Jesu it luai cianga, "Topa aw, tua bang piang peuhmah lo ding hi. Na tungah tua bang piang peuhmah lo ding hi. Tua bangin nang hong that nuam om zenzen phial leh zong nang sih ma-in ka si ding hi. Nang sih tang ka si ding hi," a ci a leh, Jesu nuam het lo e. "Satan, ka kiang pan paikhia," ci-in ah a nungzuite lakah it penpen pa Satan ci-in a sunga om dawi hawlkhiatsak hi. A sunga om anti Khazih ci mai ni. Satan in ngaihsutna hawlkhiatsak hi. Eng a Satan pen kimu thei lo ahih cianga a kuan mu ding. A lawmte in ah, "Jesu hi makaipipa Satan ci mawk ve," ci mawk ding hi. A lawm itte pen in ah ka cih mah bangin ah Sabbath ni-in ah buhgui zut kha-in, tua khit a ciah antan hun antang loin, lungkhamna haksatna tuak tak ciang huihpite daisak phial mah ta se leh, a lungsim sungah Jesu a man bangin a up loh ciang, Jesu ahi bang ding a up khak loh tak ciangin ah, deihtakin ah ta in ah thuman lampi hilh ngam hi. A telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Pasian pen i lawm hoih hi-in ah, aman zong ka lawmte kong ci hi a cih mah bangin i lawm hi a, i Pasian hi a, i gumpa hi a, hong honpa hi a, ama thu i man kei khak leh ama deihna banga i gamtat loh hun ciang hong sat ngam ding pa pen i lawm hoih penpen pa hi cih a gen nuam hing. Man khawng i kizaih ding cianga guai nui ni ei, mai thei voi nui vo kici-in. Pawlkhatte a nuih cianga hoih lo zawm thei e. A nui khempeuh hoih hi lo mate. Khatkhatte bang a nuih ma a hadawk khin om lai mate. Hih maite tak kei hong nuihsan a hiam i cih leh kigen khial dih e. Cianga a nui a na tak kinuihsak khawng zong hoih khin lo thei maw. Pawlkhatte a nuih cianga heh zawm thei e. Ka takpi hi ei. Lawmte pawlkhat ei lungsim kitel nai lo hong nui pian in ah, leitung nuntak dan man ta in ci ei cih leh a heh lua hi ta e maw. Pasian thu pen khat bekah lak theih loh hi. I haksatna khempeuh hong huh ding, i lungkhamna khempeuh hong panpih ding, tua bekah Pasian i up sawm leh haksatna i tuah simin i lungkia ding hi. Lungkhamna i tuah simin i lungkia ding hi. Ahi zongin Pasian pen na haksatna hong huh nuampa hi a, natna satna na neih ciang hong damsak nuampa hi a, thuman lo lampi ah na om khak leh, i om khak leh thuman lampi hong kha nuam Pasian hi cih zong ka gen nuam hi. Tua pen lawm hoih ahihna tak ahi hi. Lawm kisam lo mihing kuamah ki-om lo ve. Lai Siangtho lui sungah tom gen, tomno cilikin a en pak lehang, Mosi hih zah ciangah leadership ah, makaihna ah a lawhcin mahmahna pen lawm hoih honkhat a neihna hang hi. Sung hoih a neihna zong pai ve maw? Jethro in ah, na mite pen a 70, 70 uk in ah, seh lecin hoih dingin na khempeuh nang na buplak sangin ah gim lo ding na hih ciang ci-in sung hoih neihna Jethro, Midian minam, Abraham in ah Keturah tawh a neih tua suan le khakte sung hoih nei ahih manin ah a sungpan hoih tak makaih theihna sung hoih nei hi. Lawm hoih ci mai ni, sung hoih. Bang hun bang hun a haksatna Israel mite in tuakin zetna tuak phial mah ta se leh, Mosi a panpih gige dingin ah, Mosi panpihna ah, Mosi panpih a kisap hun ah a tawl thei lo, a gim thei lo, a muanhuai mahmah mi tampite sung pan nih tunin ka gen nuam hi. Kua le kua? Joshua le Caleb-te. Bangzah takin galdo mah le kisa thei ngei lo. Mi 12 Kanaan en dingin a kisawl in ah, 10-te in ah Kanaan mite a muh dan lian gen hi. Thuman gen hi. Gol thei mahmah in ah, amau lak i om tak ciangin a miksi kau phei bang hi. Kineu lua mahmah hi. A muh dan lian huai ve, Kanaan mite gol takpi. Zo lo ding hi hang ci. Ahi zongin ah Mosi makaihna thanemna a om theih lohna dingin ah Joshua le Caleb-te in ah mite muh danin ah, mite mu lo in ah, a kimu thei lo Pasian muh danin a kalsuan tak uh ciangin ah report hong kibang nawn lo hi. Hih mite gol mai lian mai ahi zongin eite hong makaih a kimu thei lo Pasian hong zawhpih ding hi. Lau lo ding hang, tu-in a paito in ah va luahto ding hang ci-in a upna tawh a pulakna uh pen bang hang hiam cih leh, Mosi a panpihna vuah, Mosi lawm hoih ahihna tawl thei loin, gim thei loin, kisa thei ngei loin ah, Mosi in lawm hoih tampi tak a neihna sung pan ah Joshua, Caleb-te a lamdang mahmah hi. Bang hangin ah David pen Topa in a ompih banah khamuang takin ah om thei hiam cih leh, lawm hoih mahmah khat na nei ve. Jonathan, Saul i tapa. David pen kumpi lawng hi ta in, kumpi ding hong hi ta in ah, Jonathan, a pa pen Saul hi in, Israel mite kumpipa in, tua kumpipa zalaih ding pa ahih laitak a, David in lawm hoih mahmah Israel gambup ah a neih penpen kua hiam cih leh, Saul kumpipa tapa Jonathan na na hi in ah, Saul in ah a thah ding tamveipi tak thah sawm in ah, Jonathan tungtawnin tamveipi tak Saul khut sung panin ah David suakta hi. A vaihawmna geelna khempeuh ah thuakzawhna ahi zongin, lungduaina ahi zongin ah tampi tak a neih theihna dingin ah lawm hoih mahmah khat na na nei a, Jonathan ahi hi. Tuni pen sermon neih tak ciang sau gen nuam lo i man ah gen to zalzal ni in aw. Sawltak Paul pen missionary na sepna khu, missionary a sepna thum vei sinsen khualzin in ah, pawlkhat ten li vei ci zong om in. Khamangthang vei a nasepna lawhcing, thukhun thak zong tampi tak gelhkhia. Sawltak dinmun a om theihna ding Pasian a seh hi mah. Mihing lam thu gen i manin ah, mihing lam pang panin ah a na panpih gige khat na om hi. Tua pen Barnabas ahi ve. A pianthak tak ciangin ah, Damascus panin ah, a pianthak tak ciangin ah, Damascus a tui siampipa in zong um zo lo. Hih pen sawltak teng bawlsia siapa hi veu cin Pasian a sawl hangin ah um zo pak lo. Ahi zong sawltak Paul hong kikhel piangthak, a pianthak ziau tawh piang lo ve mate. Tua hun tak ciangin ah Barnabas in ah Damascus khua panin ah Jerusalem ah paipih ngiat in ah, amah ngiat tawh paikhawm in ah, sawltakpite kiangah, nungzuipite kiangah, Jerusalem khua a pawlpi mite kiangah meihset hi. Kua meihset? Barnabas in ah Saul, a sawtna lam ciangah Paul i cihcih, hoihtak meihset hi. Tua bek tham lo in ah, Jerusalem a meihset sungin sawltak Paul pen ci ni, Hangsan mahmah in mite khawng tawh Pasian thu kigen gawp a, kidebate gawp in ah, tua a pai masakna zong hangsan pai cianga, tua hanga buaina lianpi hong piang. Hong piang hi dan tua piang pak nai kei ni ei cin sawltakten bangmah na khua ciah phot uh cin a khua ciahsak phot hi. Missionary a zit ma. Ahi hangin ah sawltak Paul uh pen amah Farisai mi ahih manin ah thukham siam mahmah ahih manin ah amah i ciah khit tak ciangin ah tua Judea gam le Samaria gam ah tawmvei sung bawlsiatna, Farisaite bawlsiatna pan tawmvei sung Khristiante nopsakna thu ngah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah om hi. Tua tak ciang Barnabas mah hong kipan leuleu in hih zahtaka Lai Siangtho thei le Pasian thu a thei mi khat pen a mawk om ding pa mah i tak ciang ci-in ah Tarsus khua ama khua va samin tua panin ah Antioch khua ah tua sawltak Paul uh ahi ding pa pen meihsiat in ah a meihsiatna panin ah Antioch khua pan sawltak Paul le Barnabas Pasian na sem ding kisawlkhia hi. Ka gen nopna bang, sawltak Paul uh hong piang thei ding Pasian mel sam khin mah a hiang, nungzuite tawh hoihtakin a na meihsiat. Tua khit tak ciangin ah evangelist a suak thei dingin ah Barnabas na pattah, na pattah to in ah sawltak Paul uh in ah hih zah ciang a lawhcinna a neih theihna pen lawm hoih mahmah Barnabas a neihna hang hi. Ahi zongin khatvei hong kisia uh ahi ve Barnabas tawh. Bang hong kisia uh hiam cih leh missionary kuanna a masa penpen a khuazit a khatveina ah Gentile-te tawh an ne khawm. Tua khit tak ciangin ah bawlsiatna zong tanan khat veivei Iconium khuanawl a bang a si dia kipai ahi ve. Barnabas, Paul uh le John Mark. John Mark pen Marku Lai Siangtho gelhpa. Sawltak Paul uh i makaihna hoihsak khin lo ahih manin ah a khualzin a nih veina ah, hi lo, a khualzin a masa penpen a lai, a laklawh laitaka khualzin masa pen zo khin nai lo a, bawlsiatna le thu tuamtuam hangin ah Jerusalem ah ciahsan hi. Gospel pai kim lai ciahsan ahi ve Marku in ah. A ciahsan ciah sawltak Paul zong nuam het lo. Heh peuhmah in ah a khualzin a nih veina tonpih nuam nawn lo hi. Ka deih nawn kei ci ta ngial hi. Barnabas in ah lemtuai in ah bang bai zong Marku pen thupi hi ci-in lemtuai in ah, ahi zongin ah, sawltak Paul in tonpih nuam nawn lo in ah Silas tawh, Tila tawh missionary khualzin hong zom hi. Ahi hang Barnabas lungkia tuan lo in ah Barnabas pen hong tuai matchmaker siam mahmah mi khat ahih manin John Mark tawh Marku tawh hoihtak lemtuai in ah hoihtak a gengen tak ciangin ah sawltak Paul in a sih ma deuh a kamtawp nunung penpen ah bang gen hiam cih leh a lamdang mahmah kammal hong zang hi. Timote nihna a lian 4 a neu 11 pan i sim tak ciangin ah tua laitakin ah amah sih ding bek ngak hi ta, sih ding thu kikhen hi ta. A gei-ah Luka bek om lai, Luka tawh kilawmtatna tampi tak om, tua bel gen man kei ni. Timote kiang bang gen hiam cih leh, Timote aw, a manlang takin hong pai in, ka hun ding kithei nawn lo hi. Nong paina thu pen John Mark zong hong tonpih hamtang in, ci-in ah sawltak Paul in a kam nunung penpen ah hun khat lai-in ah missionary nasep khopna John Mark a deih loh zenzen hang Barnabas nasepna tungtawnin Paul uh le Marku nangawn hong kingai khin a kam nunung penpen ah, Timote aw, kei kiangah nong pai tak ciangin ah Marku zong tonpih hamtang in aw. Bang hang hiam cih leh ka nasepna mun tampi ah ama hang ka lawhcing hi, ci-in ah kam hoih hong zang kik hi. Ka gen nop bang, Topa Jesu i lawmte i hi a, ama lawmte i khit tak ciangin ah khat le khat lawm hoih a bawl ding, matchmaker hoih a suak ding Topa nang le kei hong deih hi. Topan thupha hong pia ta hen. Jesu i lawm hoih hi. Ei lawm hoih hi a, ama lawm hoih zong i hi a, ama thu um mi khempeuh mah lawm ta i hi hi. A tawpna dingin ah Jesu in ka lawm it mahmah na hi hi, ka lawm hoih mahmah na hi hong ci ahih manin i nuntakna i pumpi pen i ki-it ding thupi ka sa hi. I nuntakna pen i luzang pan i khetaw dong hih ci-in ngaihsun ni ci leng department tam peuhmah hi ve. Na mit uh vaksak pak sin vua, na pumpi khempeuh sungkua a pualam ahi zong en suk leu cin department tam peuhmah mah tawh. Na khut veilam a dingin ah na khut taklam pen lawm hoih hisak in. Kha vei ei le ei khawng, cia kisai a kitum babat khawng om thei mate. I pumpi a ding i khut pen lawm hoih hisak ding hi hang. I nuntakna dingin ah i khe pen lawm hoih hisak ding hi hang. David kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, mun dangah ni 1000 om sangin na biakinn ah nangmah tawh kikholhkhopna ni khat om hoih ka sa zaw hi, ci ahih manin ah na khe pen na nuntakna ding lawm hoih penpen Jesu ading suaksak ding hi teh. Halleluiah. Na mit pen na cidamna ding, na kha cidamna ding ah mit hoih penpen a zang siam ding Topa'n nang thupha hong pia ta hen. I nuntakna midang a gen kei ni, i khut le khut khawng kitawng thei mate, i kam le i gil sung khawng kitawng thei e. Pawlkhat ten zasan gawi haksa peih lo lua in ah, a vekin cin i suk leng a sunga ten amau tauan tek sem le linte ci-in a veka a hih suk om e maw. Tua bang ding hi sam lo, i nek khempeuh i sunglama ten tauan ci sam ang, zasan bang ne khial ngial leng dailen bukah nai langlang khua sik thei ven maw, baih lo thei e. I pumpi a dingin ah i kam pen lawm hoih suaksak ding hi hang. Nupite ahih kei leh an huante in ah, an huan den, nisial an huan den pen nin huai lo mahmah. Ci hong nin bawl uh hen la, a om mahmah ne suk ziau lo un la. Tui khawng tampi tak vot leu cin, khuavak le vak hong ci mawk leh baih lo ding hi nuntakna pen. Nin thei lo i an nek. I nuntakna pen a veka kizom ahih manin ah, i mit a dingin ah i nuntakna lawm hoih suaksak ding hang a, i khut pen i khe a ding i nuntakna lawm hoih suaksak ding a, i kam pen i gil pen lawm hoih suaksak ding hang a, i cidamna mahmah i ki-it, i kikhual ding thupi mahmah ka sa hi. Tua dingin Topa nang le kei thupha hong pia nuam a, i nuntakna pen ei a ding lawm hoih suaksak ding. Tua khit tak ciang Jesu a um mi khempeuh pen ka lawm hoih, ka lawmte ci ahih manin ah thu um khat le khat pen i lawm hoih dan a kiho ding hi hang. Nang a dingin ah midang pen lawm hoih suaksak ding. Mi khat tawh na kikholh tak ciangin ah, tua na kikholh pa dingin ah vai haksa a tun, lungkhamna a tun, DUI a ngahsak nam suak lo ding. Upadi tawh a kilehbulh a, a gamtatpih pa suak lo ding. Na lawmpa ding, na kikholhpih pa dingin ah mihoih a suak ding Topa'n nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen siate tungah zong kinga khin lo hi. I nu le pa tungah kinga khin lo hi. Nang tungah kinga hi tua pen. Kei tungah kinga hi. Jesu in bang ci? I Lai Siangtho simna. Ka hong thupiak hangin, ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Jesu i lawm dingin ah amah kizo gige a, nidangin ah bang sem ding, bang hih ding cih na thei kei uh a, ahi zongin note tungah hong gen khinta ka hih manin ah na hih ding, na sep ding na thei uh hi. Tua ahih manin kong gen bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Ute naute, lawm nei lo kisa kei in. Khat tang kisa kei in. Lungleng khuangai bangin om kei in. Jesu in nang ka lawm hong ci a, kei ka lawm ci a. Jesu lawm vive te i man i vek khempeuh in ah lawmta i hih manin ah i kikholhkhopna munah, biakpiak i piakkhopna munah a nuam thei penpen lawmta bangah kikholhkhopna sungah Topa Jesu Kha Siangtho in ah a mite a thak in ompih tawntung ta hen. Thungetna nei ni. Topa, nakpi takin ah nangma thu siangtho hang ka lung uh dam hi. Nidangin ah kong thei ngei kei hi. No siatna bawl mite, nong cih mite ka hi uh a, mawhna tawh kidimin, khelhna tawh kidimin nangma thu a um lo, a zui lo gamla omte hi phial mah ta se le ung. Na hehpihna hangin Topa aw, na itna tawh nong sam a, na tate nangmah in kote lawm nong cih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, hih lawmta kikholhna nuam a sa semsem ding le nong tai tak ciangin zong aw, hong tai ding Pasian na hih lamte telin, hong thuhilh ding Pasian lam, Pasian na hih lamte telin, ka omna na vuah, Kote nuamsa bek tham loin, kote hangin ka gei-uate nuamsa in, na tate kikholhkhopna, lawmta kikholhkhopna a nop semsem theihna dingin thupha hong pia, na Kha Siangtho hong ompih tawntungin ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei, vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen aw leh.